Peb ua ntshav npua noj na, hnub no xyoo tshiab lawm peb ua ntshav npua na. Tau kawg. Ua ntshav npua na, hnub no ua neeb kho ib tug tub ces tau ntshav npua los ces ua ntshav npua rau peb noj na. Tsis deb ntawd xwb. Yuav tais koj tuaj ces muab tais no laub kiag no ces Tau, nws kind of tau based on everything. Ib pliag lawv pom lawv tias chupacabra. Hauv no Hmoob vampire, peb yog Hmoob vampire. Chupacabra. Soj pais nqa ob peb tais tuaj peb, kuv mus nqa ob lub tais tuaj peb muab ua kom tas tas. Plaub tais, tais no xwb mas. Ua plaub tais. Ntshav ntau lawm. Ua peb tais no. Ua ib tais thiaj tau, thaum siav ces nws thiaj sawv daws tau ib leeg tais. Ua li ko ces noj xwb mas, ntshav os, nplog ua nplog ces ua no xwb a. Lawv ces noj no, twb yooj yim tshaj. Sab xwb no twb tsis rau ne, twb tsis rau saib. Tau noj ntshav ntau ces. Koj txiv twb niaj hlob nas mas nqhis ntshav npua tshaj plaws, koj yuav si lawm. Nws tiaj tus muaj nyiaj nws tsis mus ua, yuav rau yus yus mam tuaj ua. Niaj hlob nas mas nqhis ntshav npua, koj yuav si lawm koj txiv twb ntawd ne. Yus noj no ces tau li thiab. Muab tso tij nkev. Kuv tseev li lawv tseev, kuv tseev li lawv tseev hauv. Peb cov yim dab laug lawm. Yim dab laug tuaj. Ntshav ntau, noj ntshav ntau. Koj pom kuv tseev ntses lawv tseev hauv TV. Kuv tseev tau zoo heev poj niam nyiam ho. Hlais kiag ntses lub qhov quav muab ob tug peb ces koj, koj ua laib os. Lwm zaus peb ces koj ua xwb na. Kom ci ci noj xwb os. Noj kheej xwb. Ces koj ua xwb los koj muab ntsaws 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 puv hauv ces ci xwb. Cov no koj tsis hais koj tseev es tau khoov khau sab sab. Tso yes koj rub kiag qhov nplai no koj rub kiag tawm li. Tshaj plaws li. Tso easy. Kuv poj niam tias lwm hnub yuav tsum ua li no, es txhob muab phais na, koj ntsaws txuj lom ntau hauv koj mam ci thiaj qab. Ntshav tos khov ces noj xwb na, ze siav lawm. Zoo li os, nws sab dhau. Hauv na, hauv na. Zoo siab, zoo siab, zoo siab xyoo tshiab na.